Джеки Чан для безликих и живчан. Это Кубис Такачан, Жингерты, Удмурт, Кырджан, Чипчерган, Яке, Мардян, пицца, Яки, перепечь. Что мы будем делать, Джан? Мы сегодня будем жечь Кылшарыш, one, two, three, мылышка дыш. Одык кунилють квать. Будем сегодня зажигать. Будем сегодня зажигать. Мон Макдональдс, це пирі, мапона остобирі. До того калик тачак, Моневел, Ксюша Собчак, Моневел, Жан-Клод Ван Дам, Окшори, Піяк Богдан, Джастін Бібер, Моневел. Ми нам вайнес very well. Нуко, кошта тиш, мон городиш. Так мон пічі, кургалась, туж я ратишко щукач, ми нам туж чірс. Дєча бура, Брітні Спірс, Монтоне, я ратишко, улапала вачкішко. Джонні Деп, Кузі Байкотьку улеп, Меданолу оздав степ, Тапічі пургінський реп, Тапічі пургінський кил, Мончилка Кевелки скіч, Фері Тейл, вижи кил, йо, мазафакін біч, та Удмурт, саундтрек, юрти минем ештерек, юрти минем килдищин, Мон Удмурт хіп-хоп машин, хіп-хоп машин, хіп-хоп машин. Мон Удмурт Єрпори Мон, йоу, Эшес камон, йоу, Шудо улон, йоу, Валамон, это был удмуртский кач, Шулдер битер шлач, ать-ать-ать-ать-ать-ать, Базым дау very much.